Boa tarde, galera do canal Evangelista Drone. Hoje o nosso voo nos leva a um lugar que carrega muito mais do que beleza. Carrega história, significado e essência. Nos dicionários, encontramos o significado da palavra pureza como algo que vai além do visível. É a qualidade do que é puro, do que não tem mistura. É aquilo que não foi corrompido. É a ausência de máculas. É inocência, elegância, firmeza, nitidez e perfeição. Mas aqui, em meio às paisagens tranquilas e ao silêncio que abraça a natureza, pureza ganha um sentido ainda mais especial. O nome deste lugar não surgiu apenas de um conceito, mas de uma raiz viva da própria terra. O topônimo Pureza, Vila de Pureza, tem origem em uma espécie botânica, uma planta que cobria grande parte dessa região, utilizada pelos povos indígenas e antigos habitantes como remédio natural, uma planta forte e resistente da família das liviáceas, conhecida como Ipuca gloriosa. Foi ela que deu identidade a esse pedaço de chão, que hoje carrega no nome a memória de quem viveu aqui muito antes de nós. Antes de ser chamada de Pureza, essa terra tinha outro nome, Timbó. Criado como distrito em 1911, seu nome vinha de uma planta também marcante, a Tephrosia toxicaria, usada pelos indígenas para intoxicar peixes, uma prática ancestral de sobrevivência e sabedoria. Mas o tempo passou e no dia 15 de dezembro de 1938, através do decreto número 641, nascia oficialmente o nome que conhecemos hoje, Pureza. Um nome que não representa apenas uma palavra, mas uma história viva, uma herança cultural e uma conexão profunda entre o homem e a natureza. E enquanto o drone sobe, revelando cada detalhe desse lugar encantador, a gente entende que pureza não está só no nome, está na alma desse lugar. Se você gostou desse voo cheio de história e emoção, deixe o like, inscreva-se no canal Evangelista Drone e compartilhe com quem ama conhecer lugares incríveis como esse. Até o próximo voo, galera! Perfect person, but I made the possible to be. I never thought that could come here, but now I can see. Those times I'd never try again, but I feel that with you is not the same. I never thought it could come here, but now I can see that I need to try. Forget you is like cannot breathe. I miss the peace of your eyes. I can't get you off my mind. Oh, I changed my plans for you, and I know that you too now. What can I do? I just wanted to keep with you. I made all to stay with you, and I know that you too. So then, why must it have an end? I just wanted to try to understand. I stole the stars for you, and I know that you too. And now, what will I do? Oh, I just can't see myself without you. The brightness of the stars are not enough to find me. I never thought that could come here, but now I can see. It's like if the universe were to fall, and a nightmare that turned real. I never thought that could come here, but now I can see that I need to try. Forget you is like cannot
just wanted to try to understand. I stole the stars for you, and I know that you do. And now what will I do? Oh, I just can't see myself without you. These are all words that I know. Don't forget me, 'cause I will never forget you. And I can't see myself without you. I just can't see myself without you.